No kuidas seda siis pulkadega siis tehakse? Mis näed? Tean, kõik on lihtne. Pulgad pannud. Võtta käega. Võibolla kahe käega teha. Ei, üks käega, noh. Sellised hiinlased teevad, kuidas seda teha. Tak, oh, mingi tuleb välja küll ja kumad, tak. Tak, jah. Noh. Tak, kumad ei saa. Aha. Dš, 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 dš. Ja siis see, kumad. Kuna, hiinlased. Ei, mina jään küll vist nelga siin, võtad ka ära.